Share the video, let the video go viral. Bata o, no ba wa seme o. Hey. This no ge o. Erewa. Erewa o. Boyo wono rewa. Boyo wono rewa. Boyo wono rewa. Boyo wono rewa. Bata o, no ba wa seme o. Sọ̀rọ̀ ra mẹ́. Sonoge o. Ayaboya ọmọ rẹ wa. Una good evening, una good evening, una good evening, una welcome. God go bless all of una. Ivie do noro wa kinori si me no ti wa of you wa no wa ya eh. Ọta ni ye nọ na hin. Iran wẹ emwi ne ọ ma miẹn dẹ, u kpa miẹn ọẹn. But emwi ni, ọmwa na do experience egbe vberriọ ni, ọ ke nọ nọ ta, ọ ya mwẹ nọ ta na. Wa rẹn gha ru video ọkpa ni, ẹmwa, ọrọmwẹ ọkpa ni a tie Richie. I gha ru ẹre khian vbe nodẹ. I gha ru video ni khian. I ma miẹn ekpe ma emwa na agbọn. Avbe uyinmwẹ ne iran yin uwa nọkhua ne imẹ ya wan rre. Mẹ ne ovbi Ẹdo sese, ese ne erha ovbi Ẹdo, ne iye ovbi Ẹdo. I ma miẹn egbe uyinmwẹ na vbe agbọn dẹ. Ẹ na wẹ ne I nọ, a deghẹ erha ruẹ, ne imẹ ke na rẹn, iran wẹ ọmwa ma rẹn emwi te ọ nọ ta. I na tu erha ọmọ ya fẹfẹfẹ, I na tu iye ọmọ ya fẹfẹfẹ, wa ya bota avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Wa ye ọkpa ru, ọ ghi ma ne uwa, wa na ye eva ru, ọ ghi ma ne uwa, ọghe uwa ghi rrie uwa uhunmwu fua, mẹ ne ọ tie uwa. Video ni ye do nọ ta yi na, ẹ ye nọ ta yi, a kpe the video nian. Abeg, una mwẹ number mwẹ evba ni, una mwẹ number mwẹ, la uke ye evba ni, uke ye evba, uke iran tie, uke ye evba. For the benefit of those who do not speak my language, please, if you have my number, hook it there, hook it there. And share the video, let the video go viral and press the notification bell and press the like your thing and press the following. If your today is the first time you're coming here, na me be your friend, your brother, Prophet Atiti, the new generation Prophet Atiti, wey come from Edo State, wey the village no far for Benin. Abeg, if you dey here, make you viral the video, make e reach Vera hand o. Vera know as she go do am. Abeg, una no forget, una subscribe go Prophet Atiti Talk Show. Abi talk show no, abi talk show no. Una subscribe go Prophet Atiti Talk Show. If you be that man, you be that woman wey come here, wey wan come write bad comment, anyhow you see for here today, e go follow you to your generation till you go end. Anyhow wey you see for here, anybody wey reply you, if you write bad comment, anybody wey reply you, anything wey tell you, e go follow you dey go all the days of your life. If you know say you no fit look me, or you no fit listen to wetin I dey talk, pack your load and go. So e get the video wey I see, I go dey speak am for Benin, dey speak am for Pidgin English, because the people wey surround Benin, as they council do, dey round us, and they see all those video, with this video wey I wan play, so they know am. So I no fit just dey speak Benin, or I no speak Isaac Zudo. Anyone wey I take speak am, I beg you make una pardon me o. Before we go straight to the point, I wan quick speak my Edo, I go dey miss am. Ivie Edo no ro wa ke no risi wa ya ato na do mi video kpa. Odi pe di ano gbera na. Igi mi video na. Emi no ma sunu de me ma ya me kido pa yo wari. Ima mi ogbo ide. Na gi mi na ugu ga gi no e na we ya wutu me aso koko bo. E na soro no pia to ame no ku to ame. No wa la o. Ve na ya we e no wa do give me, wa do give me opinion. Wa do direct me o, o ma ma e, o ma ma e. Ina do mi bo pa ni ati eri si o, eri don ba e o ma don. Ama ele yi yo ma don. Eri si ati e. No eni era we no tie me no tie ne ra ma me. No eni era ya wa agyo ba da agyo sun e. No eni era we no tie me no ta ma me. Eri si ati e ma don ye ye bona don. Wa ya mweri, wa ya mweri, wa ya ti yari, wa ya ti vie dore o. Wa ya ti vie dore o. Iya we kporu no sugbo me. Una know say na wetin no good. Na dey against. Una know say na me be una pikin. Wetin no good, wetin I know say no good, na I dey against. If una come correct me, na say na so dem dey do am. Next time, if I see this kind thing, I no go talk put again. If I see this kind thing next time, I no go talk put again. Ave ra ve ye me. Ade wa na e ido re do no ta otani re do no na imami gbo ide ni ya ware. Ade re ya we wa be correct me ya we no wa ma e. Egbo wa la o nu wa we nu wa e wa ya correct me, wa yi correct me o. Ina do me video pa ni na agbina. Mi ya na agbina na o we ra me. O wa no kwa ya na agbina. Me ma mi gbo na de wa gbon. E na we ni do so ma gbon. Egbe ga so ma gbon. Agbon ga de ria we, agbon ga kama me. Ike sunwe ni play the video no wa. Wa share the video no go viral. No say viral but wa we appear the invitation bet. Wa we appear the following. No wa la no wa egwi. Okpia to ame, oku to ame. Iya wu na ki ko egbo ko. Ovi okan kere ki ma bi na mi ya o. Emi ni beg na ma mi gbo ide na do no ta o. Otani do no wa ige gbe mo, we wa ige gbe mo, o ta wa ige gbe mo, no wo go me no ma o. So before, when I play the video, when I play, we am o, we am, we am, we am, we am. E be like say dey here. Mona dey look am o. Mona watch am o. Mona watch am. When they got trouble, this guy for me. So before I go play am again, I hear old mama voice for there. Mama, our mama wey dey for there, Ekunobioha, good mama. Mama wey go better for morning, go better for evening. He say, "Wa egbe wa say aye." I hear our mama, he talk say, "Wa egbe wa say aye o." I come see here say person say dem wan drop person. I come dey see one yellow boy wey dey slap person. Me never see this kind thing before. Now I say when I come ask whether na so dem dey beat person for there for Wanokwa, why I for know in case of Ike City. If me go Benin when I no near that area o, when I for no near that area. Dem say Ugboba wọn rírì gbé, Aralugbọba gbèrè amari èmi ẹyọ wọn ẹra yọ wọn rú. No, I say me come ask o, in case if I go, when I no go pass that area in our Benin parable. I no fit speak am for English. Na Benin I for speak am. Ugboba wọn rírì gbé, Aralugbọba gbèrè amari èmi ẹyọ wọn ẹra yọ wọn rú. So that for that, if I go when I no near that area, if na so dem dey beat person, na I say wetin I no know, na I say when I come ask o, I wan play am again. If you get my number, make you tag am for there. Tag am for there, make you share the video, make e go viral. Make you press the notification bell, make you press the following. The boy wey dem say e slap person wey wear yellow shirt, I no know him name o, but I dey see am, I hear say na Richie. I no never know him papa name. Who know him papa name, make e give me. Who know him papa name, make e send am for me. Make una share the video. Na short video, na short video. I come ask him papa name today. By tomorrow, and I go come take him papa name, dey sing the journal. Richie Nenemi, Richie Nenemi, Richie Nenemi, Richie Nenemi, Richie Nenemi. Tomorrow we come dey take am sing. So when I play the video for una again, make una share the video, make e viral. When they all drop this guy for me. Where e fear me for inside, where I wan put, where I wan carry two hand cover ear, I wan cover two ear, I wan shout, I wan cry. Ya fi be back here. He say make dem drop am o. He say make dem drop am for Baba Pass. I want now. Oh, where ya wa na o. Aye gbede, eya bo yene do. Huh? Don Richie. Richie. Agio, awa wey. Hey, in my own, who get opinion make come give me? Who get opinion make come direct me? One no go do abemiku, one no go do bad thing o. Who get opinion make come direct me o. Na opinion me I need o. I never see this kind thing since I was born o. Na opinion me come ask for. Who get opinion make call me, make direct me for the opinion. If you direct me, I no go talk about this video again o. I no go talk about this video again o. I beg o, who get opinion make correct me. So who get my number for them make a hack am for me? I beg make una no forget when I describe myself una. Na me be pikin wey dey sell herbal root. Herbal root. I dey sell herbal root. I still dey pray am for person if you ask since I be giving. I beg make you no forget make you press the notification bell and make you press the like your thing. Make you press the following in case anytime when I dey online, your phone go make yororororo. You know say new generation prophet still dey online. So if you need anything, you call me on my inbox. You go call me for my telephone. I no get inbox. I get am for inbox WhatsApp. If you call me for inbox WhatsApp, you go see me. You write me for WhatsApp. If I no write you, I go call you. Na be say you see me. I no, they say that they see another inbox, but my inbox WhatsApp, inbox me for my inbox WhatsApp. If you inbox me, if I wan call you, I will call you back. So make una share the video, make go viral. The one wey we come for this evening, na be that video wey dey trend, e dey go. So tey I come see one Cameroon man, Cameroon man yesterday evening. Cameroon man come dey analyze am, say this one na abomination. So tey Cameroon man come dey talk about the video, say this one na abomination. E dey, una know Cameroon oyibo na, me come surprise wey the boy dey speak Cameroon oyibo. Yeah, one boy for Nigeria, for Edo State, he come dey talk am, say he come dey beat person for, what did they call am for oyibo? How did they call Uwanokwa for oyibo? How did they call Uwanokwa for oyibo? I no know am for oyibo. One no go cut him mati, one no go cut him my mati. One Cameroon man come dey analyze am. Now I say only my ear no go hear this one. I mean I come cry. If na so dem dey do am, make we dey tell the whole world. People wey dey take, dey sing bad name, dey follow us. They dey carry bad name. They go dey tell them say na so dem dey do am o. Na me I come ask o. Make una no vex when I plan for una again. Abeg, una no dey press I like your thing. Make una press the I like your thing. One whether people still dey here. Press the I like your thing. One whether people still dey here. This gongo wey I put for eye, so e be like say I no dey see I like your thing. Make una press the I like your thing. When I see whether people dey here, I like your thing. They dey press am. They dey press am. When I see am, when I dey see the I like your thing, if I dey see the I like your thing now, I know whether people dey here. Una welcome. God go bless una for morning. He go bless una for evening. As una know say na better thing I dey talk, una dey put the like your thing for me. Na so so God he go dey give una like your thing for una house. Anything wey una dey find, e go dey reach una house for morning. E go reach una house for evening. Anyone wey press for the, wey you press for here, na so so I like your thing. Now you go dey see for your life. Everybody go dey give you everything wey you need for your life. Na so e go be for you for morning. So before I go again, I go press the video. When I press the video, if una want when I play the video for una again, una write yes or yes. When I know. If una want when I play the video for una again, una dey write yes. When I know whether people dey with me here. Una dey write yes now. Whether I know whether people now 00 me I see, so I no know wetin 00 mean. 00 wetin, I no know wetin e mean. Make una dey press the I like your thing. Una know whether when I play the audio, the way they forbid person when I play am again. When I see am, una press yes. When I see am, una press yes for me. When I see am, if una want when I play am again, when una show me yes. One person don show me yes. Make e reach when I see am again, whether another person go write me yes. When I see am, when I see am, when I see am. Yeah, this one, I don't know wetin this one write for me. Another person don write yes. Another person dey laugh. Make una dey press the notification bell. Make una dey press everything. I like your thing. Make una dey press am. Na so so good good thing una go dey see for una house, from una go dey see for evening. So we wan play the video again now. If we play the video, anybody wey get my number, if you wan call, you go call. Una watch am o. When they drop this guy for good. Na where e baffle for me for there o, make una, and na where e pain me for there o. That place baffle me, play me well o. Say make dem drop this guy for ground there o, make dem drop am for Wanokwa o. Dem say make dem kill am for Wanokwa o, make dem drop am for Wanokwa o. Richie, Don Richie, how you see now you egbe? I like your thing, no. What you say now you egbe? I like your thing, no. What you say now you egbe? I like your thing, no. Don Richie. What you say now you egbe? I like your thing, no. What you say now you egbe? I like your thing, no. You want big man, you want be big man, big man. You be lion and tiger. Immediate effect and presenting yourself. So my brother, my sister, so tey our mama wey dey for there wey dem dey beat am. E come tell say why e gbe wa say aye. So tey the boy come run enter inside one room. As he run enter inside one room, I no come know wetin happen for there o. So if you get the boy number, make you call me, make you give me the boy number. Whether I know whether, I no know because person talk am say make dem drop am for there o. Person talk am say make dem drop am for there o. The boy come run enter one small room o. I no come know wetin happen. Camera no come show there o. Abeg, who know the boy number? Make dem give me one, I call am, make I know whether e still dey o. Because dem say make dem drop am o. So if people no dey here, people no dey here, I no dey say I like your thing o. I no dey say I like your thing. If una know say the thing, all of una see this thing, this kind thing, many of una never experience this kind thing since una was grow. Una no experience am, me no experience am. Na me I come the house so. I no see who pin my number for there. I no see who know whether na good thing I dey do, whether me dey ask question well, because dem say wetin person never say before, e go ask for opinion. In case of another thing, I go get the memory for my head, I get the opinion for my head. So anybody wey still get sense pass me, or wey e wise pass me, wey go school pass me, abeg come tell me the opinion if you get the opinion. Whether you don come see this kind thing before. And inside the time when I first see am, na inside election I first see am o. I no wan mention that side o. They come dey take our house, Owanokwa dey do anyhow now o. All those small small boys wey dey for street o. Ah, we no go gree for this one o. Waya kpagbe, waya kpagbe. That person wey dey press red red, una look am for me. Una find am for me. That person wey dey find red red, una press am for me because e eye no go clear for morning, e eye no go clear for evening. Yeye pikin. Na so dem go dey fight for your papa house. Na so dem go dey drop person for your papa house. When I plan for una again. Then if una no give me opinion now, tomorrow we go come back again. I need opinion. They say wetin person no know, e go ask case of another day. E go get e sense for brain. So na small version video wey I plan for una again. No, no, you drop this guy for good. Ije, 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 ọgbẹwa, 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 iye ọmọ abẹ́gẹ́ bi, ma ibẹ́gẹ́ o, ọmọ abẹ́gẹ́ o, nàgíwò, nàgíwò, ije o, ije o, ije o, ije o, ije o, ije o, ọmọ gimi o, ọmọ gimi, ọmọ gimi, ije gbọpẹ, ije gbọpẹ. He carry something for him neck o. He take something for him neck. No, no, you drop this guy for good. Ọkwe, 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 ghe, ghe, ọkwe, wa ghe, ọkwe, ọkwe, ije, ọkwe, ọkwe, ije, oyo, ije, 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 oyo, ije. Ima give me o, Ivani give me yourself. Na there I come see the boy reach o. Na there I see the boy reach o. Oh, Baba. Oh, Baba o. Igati wekwenye. Igati wekwenye. Baba me kwenye o. Kwenye me o. Kwenye. Igati we Baba. Kwenye me o. Kwenye. Hey! Rishi. Igati we Papa kwenye. Igati we kwenye. Osanera me kwenye o. Kwenye me o. Kwenye. Obuyi me kwenye me o. Kwenye me o. Eh. My country people, my Edo State people, around the globe, around the world. Na that one I come present for una today o. Tomorrow I go come back. When I come ask for the tomorrow, if I dey come, I come drop my number for the one wey I come do tomorrow. Una come tell me the, oh, they don drop my number. They don drop am. Since they don drop am, we need anybody free to call. You can call. When I give una 5 minutes, wey go call me, call. Una drop the other number. Una drop the other number. No be one number I go drop. Una drop the other one too. Una drop the other one. Maybe two number. Make call no dey jam body. Make the call no dey jam body. Mona dey press the I like your thing, I like your thing. Mona dey press am, Mona dey press am. Nickitation bet. No, no, the other one, the other one. This one no be the other one. Another one still dey. Mona go my show when I dey do for down down. Una see my number. Mona call me drop. I beg, I beg. Fast reader, fast reader. Fast reader, do it for me. Before I start again, before I come play the video again now for now, if I plan for now, for now, I come analyze am for now now. Wa talk baba, ibeg we, ibeg we, Ali Baba, wa off we gbe no ma. Make una share the video, make go viral, make viral, make viral, make reach viral hand o, make reach viral hand. Hey, imami egbo na de o, imami egbo na de o, ibaba o. Èmi wo ra rí mi o, ye. Èmi wo ra rí mi o, ye. Àwẹ̀rẹ̀ sí ya gbọ́ ma o, àwa ma, Richie. Una no see the other number. Before we go go straight to the point again, na me be una pikin wey all of una know, new generation prophet Ati T T T. Make una dey press the CNN, make una dey press the notification bell. Na me be the man, Master Boo Boo Boo, B B B, Unyeye, Kpaobobo, Bobobo, Richie. Do aje pe ma ga oje gbe dini ko, do aje pe ma oje gbo e ma ne ni ha. Oje gbo e ma ne. Udini ko ne ni ha. Ge we ure. Uzon wa mi mi oke. Wa share video na no go viral. No go viral. No go viral. Richie, Richie. The boy of the boy. Is na person for us. He want to draw person. Richie, Richie. I never sing am well. Tomorrow I come sing am finish. I just throw away the intro. I just throw away am. Richie, Richie. Is na person for, eh? Make una call. Make una give me opinion. They say wetin person no know, he go ask question. Na me I come here this evening, come ask question. Make una no blame me o. Wetin I no know, I go ask the question. Na question me I come ask. So who go fit tell me the meaningful, you go come tell me. If you no, I go dey take am dey sing every day o, every day, every evening I go take am dey sing. Who know the meaningful, make you tell me. When I play the video, when I play the video for una, when I play am. Our mama say make dem leave am o. Our mama say make dem leave am o. Ige say make dem drop am o. One say make dem drop am for ground there o. Make dem drop am for there, make dem run leave am o. See the boy, see the boy, see the boy, see the boy, see the boy. See, see, see. Amagimi o, Amagimi o. Hey, we no see the boy again. We no see the boy again. We no see how the boy waka again. We no see am again. Hey, na tomorrow we go postpone am too. Anybody no get opinion this evening? If person no get opinion wey wan call, tomorrow we go start am. As we dey start am tomorrow, anytime, even though I no even talk, even though I dey play music, if you get opinion, call for inside, make give me opinion. Iye me. Iye. Na wa o. Na wa o. Na wa o. Iga na wa o, iga na wa o, Richie, una meje. Ìwé ẹjọ́ wa mọ ẹbọ gbọ̀ngàn mo na gbọ̀ngàn o, una kà gbé o, Richie. Rita ẹsẹ̀. Ní dẹ̀ gbé pẹ̀lú wa. Mo I plan for una, for those wey no dey understand Benin. Make una don first see this video for outside, e dey trade, e dey trade, e dey go, e dey trade, e dey go. Now I say when I come trade am finish for here o. Wetin this one put for me so? Me no understand this one wey this one put for me so. E come put am like two like this. I no understand am well. Wetin be that one? Tell me, call me make you tell me. I never see that kind one thing before for this my video. I never see that kind thing before for my video. When I play am, if una want make I play am, make una dey press that like your thing. If I play am now, I just analyze everything go close. Make una dey press that like your thing. Make una dey press yes. When I look whether una, when I look the people wey plenty pass, whether na yes o or I like your thing when I see am. No, na only I like your thing I dey see o. I no dey see yes o. Nobody press the notification bell o. Nobody press the notification bell. Nobody press the notification bell o. So nobody fit press the notification. They don dey press the notification bell. God go bless all of una. E go better for una. Anything wey una dey put hand go dey better. Na so una go dey, God go dey press alert for una phone. E go dey press alert for una bank. Alert make you, God dey win o. God dey win. Na so so alert you go dey see. God dey win. Na so so alert you go dey see. God dey win. So God go bless una for morning, go bless una for evening. So when I play the When I play am. No, no, you drop this guy for good. The boy come enter inside one room o, na there we come see am reach o. Where me dey grow dey come, where dem for fight so, where dem for fight so, where me dey grow dey come, na peace. If two community get quarrel, every quarrel for city, dem go cry go this place wey dem for dey fight so, wey dem go go there, Owanokwa, wey dem go go there, peace go come. Hello. Hello. What? New generation prophet Atiti himself. Wa to baba of Egbere live video. I dey watch you. I like your thing. Thank you very much. I see wetin happen for palace before. You say when they call, they dey fear to call. That's say make I talk my own. I never see that kind thing before. You never see am before? I never see am before. Na the first time I was born, I see that kind thing o. You do well. Our grassroots dey proud wey all children go happy go. Those go think say dem secure. We were surprised when some bandits come take over gate. Say they call our people, they come answer their call. It was a big slap to us. We all surprised. So we condemn such acts. Me personally don do video put. I condemn such acts. Outrightly wrong, uncalled for. Barbaric. People worldwide, when they look us, say, wetin dey do all these people? Una call una children, make dem come answer summon, dem begin beat dem for gate. So obviously, people dey fear to talk, put our people, we know that they fear well well. But when we see good bad thing, we must condemn bad things. Na my talk be that one, na so I stand. That one wey dem do, not just good at all. It was a bad precedent they wan set for children, generation wey dey come. They come dey fear to go there. Maybe they call them to go answer something again. So thank God say justice, we don dey see am small small. Obviously, at the end of the day, justice will prevail. So na wetin I talk be that, Atiti, my brother. God bless you, sir. God bless you. God bless you. Anything Oh, so you put am on speaker? I put am on speaker. I put am on speaker. Oh. Okay, that is good. That one make our people hear that one well well. Make dem hear am. Na that one, we stand for truth. We stand for justice. We no dey fear. Because this one, that's this one wey happen for palace. Hello? I dey hear you. I dey hear you. Dey talk to us. This one wey dem want, wey dem do that day, that one na outright injustice. Our papa don stand for such injustice to his children. So we, the good people of Edo State, come out after to condemn such act. We stand on that condemnation of that act. Whoever involved, let them Thank you, sir. Make una dey press the like button o. I don dey press the like button since, since. Okay. Na dey. So na so, my brother, una welcome, una good evening. I no dey say I like your thing o. I no dey say I like your thing. I no dey say I like your thing. If una want make we close, we go close. Make una press the like your thing. So before we go, I come analyze this video. I wan analyze am one more before we go. So tomorrow we go come. If we come tomorrow, anybody wey wan call, una go dey call, dey put. Una go dey give me that man wey dey call just now, na Andrew Omofawan wey dey for Italy. He tell us say he never see this kind thing since he grow for Benin. Say na the first time wey he dey see am be this. He say a pikin, they call pikin for house. They call them for house. Say two pikin dey quarrel. Papa call them. Another people, another set of people go for one corner. They come go dey beat them. They dey beat them for money. So tey they come beat them. They come say they wan drop them. Our mama wey dey there say make they no beat them again. Na he say na Andrew Omofawan come o. He come tell us say this kind thing he never see am since he was born o, for that Benin land o. If other person dey wey go call now, one quick dey analyze anyone wey call me, anybody wey dey call me, I go analyze wetin he talk o. Hello. Hello, sir. I see this video. I dey watch you online. Well done, sir. Oh, welcome, sir. This, make I just speak Benin for you. Eniwa be this video ne di abine de ni at o wa mu me. Okay. Emi no maya wu abi emi dan ya wu. Emi no maya wu abi emi dan ya wu. Emi, ema ni gbin ani, ma so di an lu pona. Okay. Okay, wẹ se, baba. Oda ọma also represent ọma we ọma hekini agbo ani. Nini dete mani ze we go dete ni gile ni awa gya ni aye wa. Gbe owa wa ta ba ni me owa wa ta ba wi yan wa yan wi ni a te drop on ni. Mi a do se bi va ina we do kiri. Emi na ma esunu because Edo wa mi bad name because of all this thing. I mean, mi a go awa ke we ni e wa mu Ebola. Ọma ni wo ye do hingi ya wu me ritualist e ma hin. I was trying to build where ni do ani mi because mo ta lo gwe. So, egba be ni dani, egba be ni dani, mama gi gwa lo, ewe ri mana. That thing ni wa ni wa ni na be present us, awe ma ni asomo iwa. Ede Sunday, ni e we candle iha, ni e ha ya asomo. Avi ya na ni fi to si ye do na ni, I cut 60 gbele ma wa o ma ni re we go ha ma gin ya ire. Ya ma se ti focus on that one in Nigeria gi ma. Ya we candle ni e ni fun 12 va fun ya ni ru te 3 o'clock va. Iya na, bo ni a fi yan ya response ya because ni useless ni ya o be do, ge e ma. Mujele, mujele, keni oni ye wo, keni oni ye wo, otiwa, otiwa, keni oni ye wo, keni oni ye wo. Owe awe ni ya, owe awe ni ya ye candle ya o. E candle no kwa, ye wa ya ni ru from 12 p.m. oga 1 o'clock is baton, the time level go be one. Ye ni ru 3 hours. Okay. Midnight prayer. Owe se, ide ni zabo ta mi ya ni ya mi ya. Ide ni zabo ya ta. Ide ni zabo to ni. Nonsense na mi ya. Ni no ma. Owe se baba, ide ni zabo to ni. Ne di ado salobo wa agun me kwa mi na. Okay. Then I was too angry. Okay. Kini aju ni o ma kini agbon oro. Omania, ni zabo unu ki me na ni zabo analyze e. Okay. This our brother when he call so, na Francis for call. Him phone number dey for there, him telephone number there. He say na very bad thing. Na those boys do wey they go dey beat person o, wey they go dey slap person o, wey they go dey knack am o, wey they go dey break him yansh o, wey the boy come say leg dey pain am, wey they say they wan drop am. He say na very bad thing. All those people when he concern is he give una message for inside the video, and he give una message o. So before we go straight again, mo start to play the video. I no dey say I like your thing o. I no dey say I like your thing. I no dey say I like your thing o. One look whether e don complete 1 hour. 39 minutes. 39 minutes. So when I play the video again, if una want to play am again, una press I like your thing. Mona dey put flower, Mona dey put ejire anis. No be that phone. No be that phone. No be that phone. I will cut am now. I will cut am. Very important call. My papa dey call me for Nigeria. So tomorrow we will continue the journey. So una good night. Tomorrow we will continue. My papa dey call me from Nigeria. Una good night. God go bless una for morning, go bless una for evening. If una do anything una dey do am, e go better for una for morning, go better for una for evening. Enemy no go plan, any man wey dey plan wetin una for morning, e no go fit succeed. Any woman wey dey plan wetin una for morning, no fit succeed. Anything wey una dey look for na for una life, na better better thing. Any man wey dey plan wetin una, any woman wey dey plan wetin una, e go take e head dey carry wetin e dey find. Awọkọ akori ọyùn wọn ẹmu ẹ, erọkẹ ayé pẹ ni, erọkẹ ayé ló pẹ kò ní. So Ya ti wẹ̀ ban, ya ti wẹ̀ ban. Okay. So anything wey una dey look for, the money go, God go take am bless una. Anything wey una dey lack, God go take am bless una. So so good thing na im dem go dey see una. Since una be the better ones wey dey dey for inside, na so so better thing go dey locate una for morning, e go locate una for evening. Anything wey una dey put una hand dey touch, anything wey una dey put una leg dey enter, any office, na so so blessing go dey give una. Na so anointing na go dey give una. So by tomorrow, by 7 o'clock, we dey come again. We go come and this video, maybe we don get two people today. Maybe tomorrow we fit get like five people. Tomorrow we fit get six people. No, we no dey curse o. We no dey curse. We no dey curse. Wetin we wan come dey ask the opinion, na we wan seek. Anytime when I hear on my live video tomorrow, your call. If you no get my phone number before you see am, write am down. You your call say, wait, if na good thing dem do, you tell me. If na bad thing, dem say wetin person no know, e go ask. Na im make me dey ask. So una good night o. God go bless una for morning, we go bless una for evening. Anything wey I no know no fit kill me o. Na question I come ask o. Na so I go dey ask the question every day. Una good night.